ХалагӀа долча тайпара денад 1944-гӀча шера февраль бетта 23-гӀа ди. Бодаш сийлахь боккха Даймехка тӀом болаш, цу юкъе даьхе бахьан дакъа лоацаш эзараш вай мехкахой болаш, доацача бахьанах мехках бахар сино малав хала хиннад. ЗаьмгӀа а, воккха а цхьаккха ца вуташ арабаьхаб бӀаьхача новкъа шийлача замах. Из унзара сурт дагалаца тахан тӀехьа хала да вай боккхача наха. 1944-гӀча шера третий класс деша ухаш вар со юрта. Юкъарахьа дий хьона школа дӀакъайла тхона цига чу салтий чубаьхка, цига Ӏооттадир уж. Тхо деша ухаш дацар. ТӀаккха юрта хӀара цӀенагӀча ухаш дий хьона, иштта лелаш шоай группаш яр, иштта тхо цига ухаш бар. Тхо довза долаш уже. Ихира тхо арадоахача дийнахьа. Ур тхо цига хьачубаьхкар уж, тхона бовзаш бар, салтий бар. Геттара сиха дий хьона, хӀамаш кийчъе, шо даха, дӀа а долх, шо даха дезаш да, из дар, вож дар аьнна, Ӏодугаш да шо аьнна, хьа аьнна дий хьона. Тхо дӀа а лаьца дий хьона, цхьа митинг я аьнна дӀавигавар, цеца хьачубаьхкача. Иштта укх хӀанз ер мо примерно шийла ер цу дийнахьа ха, из дохк долаш, тӀаьда ер ара хоттаргбар, цу хана хотташ хьоахам барий. Иштта дий хьона, чӀоагӀа цхьаккха хӀамах ка ца йоалаш, деррига кхалнахи бераши боккхий нах мара саг вац хӀама хьаде. Иштта дий хьона, ховр-могар хьаийца, цхьацца хӀамаг хьаийца, иштта дӀаарадаьха дий хьона. Укхаза гаьна йоацаш цхьан наьха карташ Ӏокаргья, бешамаш чӀоагӀа хоттабарий, оахамаш ма дарий уж. Цига халача метте вӀашагӀтеха нах дий хьона, цига уж лаьттар. ДӀа делха дӀа мара машенаш хьаяхка хиннадир. Цига уж хьатӀабутташ, американски цӀена дий хьона грузовикаш яр уж, подряд хьатӀабутташ. ДӀа дехьара-сехьара кхоачаш барий, цхьан цӀен барий вӀашагӀтохацар, иштта Ӏолийца боккха нах хьахийца, иштта укхаза хьаийца йолаш йола гали а, ялат хӀама а дар хьаийцадар, иштта дий хьона 102-рашта дӀатӀаховшадаь дий хьона тхо. Ӏодигар, вай юртал араваьнна вацар цу эгӀахьа. Бакъда Экажкъонгий-Юрта Ӏалюрт хьалкхаччалца болаш ба никъ дий хьона, тоабайтабар салташа. Со се говр ийца хи тӀа вахача, лаьца-лаьца цар наьха коа дӀачувига. Цар ворда тӀатесса, говра тӀа а хоаваь. Нург йоацаш дий хьона, цу тӀа хоаваь, сарралца дий хьона, сай говра тӀа а ваь, ворда жагӀа дӀакхайхар аз. Сарахьа мара чу ванзар тӀаккха. Дас аьлар сога: «Ай, Дала ма ваккха, хахка дӀаваха мегаргдацар хьона, со ву хӀара». Яр мо автоматаш, пулемёташ йолаш салтий бар цига дийнахьа. Со 102-рашта дӀатӀаховшабаь нах дий хьона. Ӏодигар тхо Пхьиленгерта йоахар, хӀанз даггара аз цу хана хьалелаш са представление, тахан со хьажача точно цу переезда аьтта оагӀорахьа ма йий из железнодорожный вокзал. Из моттиг йовзаш ва со. Ну, из моттиг геза дий хьона, цига латташ вагонаш а, платформа латташ дий хьона, садоахаш латташ паровозаш дар. Цига Ӏобаьха нах дий хьона, цу моттиге дий хьона, сарахьа дий хьона, вагонашка дӀачубаьхар. ДӀачубаьха, дӀанийсбалалехьа баьд елар. Баьд елча, геттара доккха таташ наӀараш тӀатехар. ТӀатехаш цу кхалнах дий хьона, махьараш даьнна, кхалнах белха эттар. ТӀаккха тха вар воккха саг ва, лоалахо хиннав тха тайпан Албагачиев. ГӀоазег-Хьажий Хасбот яхаш. Цо аьлар, дика дагадоагӀа сона. Ма делха, аьлар, ла илахӀа иллаллахӀ ала, аьлар. Иштта дий хьона, из де дӀадаьлар, бийсан дий, бийса цига чакхваха сахулаш. ДӀайолаяр поезд, иштта дӀа-хьа сахалца формировать деш хиннав герз эшелонаш. Юха Ӏуйрийна Берса-Юрта йоахар из. Делхаш лоадар, дӀахьежаш дий хьона, нах бар дукха. Локхаш пандар бар, халхар ловзар дар, хӀираш вайна провожать деш. Иштта дӀадоладелар укхазара. Арабоахача хана цӀенагӀа лийнна салтий бе-бе хиннаб. Цхьабараш къизал гойттай, боарам боацаш, цхьа хӀама хьа ца эцийташ. ХӀаьта цхьабараш шоаш гӀо деш, шийлача мехка дог шо, хьаэцалаш хьеха хӀамаш дукхагӀа даар яхад. Из дагабоагӀаш ба из бӀаргадайна нах. Цхьа моаршал яр тха цӀагӀа яхаш военный. Ши салти вар из лораеш. Малий фу дар хац, должность вийцан, со зӀай варий. ТӀаккха бийсан чу йир из, арадоаха Ӏуйре я из. Бийсан чу я, ши салти ва из охранять. «Где Бексолт?» — аьлар тха даьх. Буро кӀал Ӏоваьнна вар тха да. Гара саг, Даьдаев Шекъ йолча. Юха Ӏочувеча, Мухьмад яхар вар, Малсана тха йиша ва, из Ӏочувенав тхона цига. «Где Бексолт?» аьнна, «Нету», аьлар, «Придёт, придёт». Цхьа цӀур лелар из моттигашка бӀаргашка хий латташ. Кхы гӀо чувена, Ӏуйрийна баьхка салтий хьаеттар. Хьаалал цо вай арадоахалга. Хьаэттача военный наха а бе. Тха даь-да дехьа вах, даь-даь веший бах, даь-даь вежарий бах. Уж берригаш боккхий мел бараш юкъе-чу кхы ишколе, ма нени хац, ишколе чу дӀачубигар, дӀачубига бар. ХьавӀашагӀтеха массанахьа хиннад из иштта. ТӀаккха военный машен, военный нах хьабаьхка, грузовой машенаца хӀамаш тӀайотта дӀадига аьнна тхо делча, моттигашка аьлар: «Отстранитесь», аьнна, дӀадовла аьннадар яхар. Шол воша воккха вар тха воша. 12 даьнна. Вале аьннадар моттигашка, устагӀа дӀабе аьнна. Ши гали тӀамаш тӀа хьажкӀаш я цу моттигашка, цу военный моттигашка тха цӀагӀа яхаш. Цо киргиз кхеста машен, мотт а, жураш, хьа ший шалтеш а оттаве. Хьа хьерчадеш дий, юкъе даьхка, тха хӀамаш тӀаеттачул тӀехьагӀа хӀама хьатӀаоттийта из моттигашка. Моттигашка йистхила ба хьасараш. ХӀана аьлча цхьа должность хинна гӀоргйолаш я цун. Сибре Ӏодигар. Вай мехка даьха дика дагадоагӀа, из дурна дац, из сона цу восе воккха хеташ, зӀамсаг хеташ вар. Из ши даьннача бера дистан дац. Укх коа ба цу хьа зӀамига белгаш, из дагадоагӀаш. Да цӀагӀа вацар тха. Вот и нохчий ба цун, ба цун Мошхар бахаш, Темазнаькъан. Солта Абуевский хьа дика саг вар. Гис тоцан там, цига буш хьа бакъдеш на баха. Цига ваха цӀагӀа вацар вот. Тхо Ӏабдул-Хьамиди, Ӏабдул-Ӏазизи, Ӏабдурахьмани, Рукъети, Лепхани яхаш, тха диъ бер дар. Кайпа зӀамига яр. Цу хана 25 шу даьнна Кайпа. Нана тха. Цу замагӀа, шу кхоачаш дагадоагӀа сона дика. Шу гаргара ха яр, цхьа гӀазкхи вар, вайна цӀагӀа болх беш децаш. Иштта цу хана 40 шу даьнна хила мега саг вар из. Николай яхаш, дагадоагӀа сона из. ХӀаьта тхо хьестар цо. ТӀаккха из меца да, чу вац цо аьнна, чу венавар. Иштта цу хана вай юрта, вай мехкашка чу уха, чу утилаш бар гӀазкхий. Из мо шоай оттадаь Ӏадат долаш хинна бола хабар Ӏаьдал. Вайна хацар, из меца нах ба яхаш, тӀехьа да вар биза нах ба, меца биза нах ба яхаш, цу хана батрак а бар. Иштта мискача наха нах ба, дийнахьа бала юхадоах, кхыча сага денна сагӀа яхаш, из да вай бусалба динца дувцаш. Цу деша чу из цӀена гӀазкхи вар из. Аккай из да вотаргва, хьачу вотаргва, лелаш мо, лелавег мо аьнна, вот из а дийхьа, вот гӀазкхи мо тховр башира. ТӀаккха дийша вар, Ӏалам саг вар, вот цу хана, я дохна, дийша вар, мехка. Цо аьлар тӀаккха Кайпага хьажа яхар наьнага: «Хезаг, укх бераш деш дола Ӏумра де со укх сага». Тхоца хӀама дуар, ловзар, ловзар. Тхона дукха хӀама дувцар цо. Ну, сакъердаш тхоца берашца. Беш тӀа а оттаяь, ворда яр, цхьа ворда, ши чахса ворда. Цу ворда хи кхоачаш вар из. Гурахьа коартол чуэцаш, дӀа йол хьокхаш, вате са гӀо деш цига лелаш хилар, цо гӀо дора ватен. Иштта лелаш вар из, вайна дӀаваьлар гӀазкхи. Ӏаделар, Ӏашолдалар, из вайна дӀаваьлар. Николай мича ховш вац, вийра хьо из. Масала, Ӏавийрза цхьаннахьа воалл хьо из, лозаваьв хьо из, яхаш Кайпа саготдора. ХӀама де дац, зӀамсаг ва, цӀавоагӀаргва, сагот ма де, оалар Башира. Дац. Иштта кхаьча цо воацаш. Цул тӀехьагӀа укхаза ах болабалар, ветар вай посыльный нах бар. Уж собрание сельсовете гулдала деза яхаш, Мехкахий боккхий нах, лелла болаш бола нах. Кагий нах, къонахий дӀакхийлар. ТӀем бар цу хана, дукха бар тӀем, цӀагӀа бараш. Иштта хетал долаш вола зӀамсаг, 15 даьнна, 15, 16, кхаьча мел вола зӀамсаг, къонахий, боккхий нах дигар. Истий, цамогаш бола унахой, бераши цӀагӀа дисар. Цул тӀехьагӀа уж дӀабигараш, сесабеш хиннабар цига, сесабеш чубахкаш хиннаб. Цул тӀехьагӀа кхо гӀазкхий хьачувеар укхаза вайга. ТӀайохаш. ЦӀена, ну, форме тӀатуллаш фуражки, полковник чин да. ГӀазкхий ва-кх. Тара хет сона, тхона тара хет. Ну, военный саг ма вий, дӀахьажа тхо дӀа ала, мала ва ала. ДӀахьажа. Цул тӀехьагӀа хӀанз сона дӀадувца хала доацаш болх ба со. Кепи, леза кепи, нана. Николай, Николай, ма Николай. Кепа. Один я. Кепа, так случилось, я тебе помочь не могу, я сюда. Кот, ай, блядь, базиха, уехать. Цу гӀазкхо дукха бийсар, цу гӀазкхо нагахь цунца Ӏобдаь дешаш ховр. Но шийна боккха болча хьакимаша денна тӀаллаь декхар кхоачашде шийла хилар хьааьлар цо кепиг. Цул тӀехьагӀа цо дӀаветта. Цу мо хой мичахьа, пхьегӀа мичахьа хов цунна, ялат мичахьа да хов, жур мичахьа ба хов, кхы мичахьа да хов, жа мичахьа доккха хов. Ӏа дий? Тхо санна цу цӀа доахана хӀама хой цунна. ДӀаведда цо, хьаведда цо, гел хӀама. Ахча ловза кепигаш, массо хӀама, цу хӀама дац, цхьа тхо санна мара. Кепина, гӀо де, ведда вахаш цу цхьа гӀалгӀа къонах валла, Жабраил хиннав из, Журам. Из ва, из хиннав из. ЦӀавеш, цу хана бӀаргавайра, укхаза. ДӀаоттадаь цу сагӀа цунга шу устагӀа бийта. ДӀаоттабаь цу салташка цӀен бийта. Маьждигаш, аьтта, гараш, гата, тӀонгашка, дулх Ӏаш делла, жур Ӏаш белла, цу салоза, дукха хӀамаш, тхона юхьлегга хӀама дӀакӀалсу цо. КӀайбеннача къоаношта бӀаргаш лешаш мара дувцалац лайнар, дайнар хийрача мехка. Иштта цу бӀаьхача наькъа еза хало, барт цхьоагӀо йолаш, къам хилар бахьан долаш, халонаш эшаеш, къизалла духьал эттад зӀамига къам. Яхь керте лоаттаеш, кӀалвисар ца виташ, шоайла гӀо деш баьхаб низ ма кхоачча. 18 ди, 18 бийса даьккхар йоах цу новкъа сона, хьааьннар бахьан сона дагара дехацар уж. Йиххьара, сарахьа дий хьона уже Казахстан хиннаяр из. Ӏодовла аьнна соцадеча, шера ара яр, бӀарг ма кхоачча лакха лоа уллар, шийла яр. ТӀаккха цхьайола вагонаш хьайоастаяр, цхьайолаш йицар, уж дӀабахар, тхо цига латтацар. Цига латтача цхьа ха яьлча дий хьона, шала денна. Цига латтача юртара салазаш хьаяхкар. Яра мо муӀаш йола йоккхий, шераш дар дукха доаккхаш, цунна бӀаргадайна дара цу хьаланца. Цу салазаш тӀа ховш баь нах дий хьона шоай галеш, тӀормиг болча хана дий хьона, мотт юра, цу дӀабеддала, юрт дӀачудигар тхо, цхьа 2 километр яр юрт. Юха цига клуб хинна хьадеш из, дӀачудаьнна доккхий цӀенош дар уж, герга аьрса пешкаш йоахкаш. Пешкаш шийна яр, латаяь яцар. Цига дӀачубехка нах из йиза. НаӀараш елла латтар са хӀаллалца дий хьона, цига чуара ухаш, иштта чуара ухаш нах бар. НаӀара латташ хӀамаш яр цар, шоай хӀама лорае, чуара ухаш, иштта юха са хилар кхы наб ца еш. Юха цхьацца нах дий хьона дӀа-хьа, собственный цӀеношта нах дӀа-хьа дигар. Тхо а дӀачудигар цхьа нах. ЧӀоагӀа враждебный хьежаш бар. ЧӀоагӀа дий хьона, приём дий хьона, тхона чӀоагӀа холодный йолаш, шийла йолаш яр. ТӀаккха шоай топка, шоай моттиг йолаш ма йий, цхьа цӀа мара дацар, дохьа даьр цар. ТӀаккха тхона хӀама кийчде из топка лацар. ТӀаккха цхьа тиша цӀенош дохадаьд аьнна, цига стол вигар тха дас Ӏовига. Морх бизза, эрз бер аз цига, эрз, сона фу хацар, из кхы а текхаш цига, цига цхьа ши бийса а яьккха. ТӀаккха цигачара дий хьона, дӀадигар тхо кхычахьа. Салазаш тӀа ховш да. ДӀадигар, со дӀадигар, новкъа бийса яьккхар оаха, кхы дӀахо дигар тхо тӀаккха. Район центр хиннаяр из, Орджоникидзевский район, Денисовка яхаш юрт тӀа хайра сона из. Цига дий хьона цхьа герз даьккхар оаха. Цхьа конный двор йолча райпромкомбината коа Ӏодаьха, цига чу отопляемый помещени хӀама йоацаш, цига ха яьккхар оаха. Цига болх беш цхьа немций бар. Ну, къонахий бар-кх уж, дий хьона, ший меца а болаш бар уж чӀоагӀа. Цига, дий хьона, цхьа кӀай даьккха, цигара цӀаьхха, дий хьона, вордаш тховш даьккха, кхычахьа дӀадигар, тӀаккха Табол яха хий дар цига. Цига ша как баьнна, из цхьа цу чу яха хӀамаш тӀадир тха. Юха дӀадига Ӏодаьхача, цига чу цхьа шийша тӀа чудигар тхо. Немций бар цу чу баьхараш. Е ягаш пишка яц, цӀен юкъе уллаш дукха ча дар хьаждена Ӏадилла уллаш. Ши бер дар цу чу дагӀаш. Со зӀамига жиъ гетха Рукъет яхаш. Унахой кӀаьдаш тӀехьа бехаш, шоай метташ да хьежа беш бехке машина чу. Новкъа ба болаш да Лейла дӀа, тосам поезд сацарий, Лейла дӀабехка дӀа бохаш. Новкъа бинаш. Иштта дукха дӀабехкар, да гешт долда царна. Хоза дола хӀама цар, хала цар яхаш. Урбахе станце ма кхаьчча, Рукъет елар. Ӏокхаьчача дукха аьлла. Из абийса са даьр санна, Камаш, Ӏуйранна поезд сацар. Хи чу ботта, кӀор хьаботта, кӀор боабеш яр, кожевникаш, цу паровоз. Паруса лежа мели, чуф, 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 чуф. Цу хана чӀоагӀа машина яр из, поезд, паровоз. Цига елар, цар венна саг, вужа поезда дӀааракхоссар цар. Дага дӀааракхоссар. ДӀахайта йиш яц еннаг йиӀиг, аьнна, цу чу наха, тӀаккха тха даь-да тхоцара воккха саг вар Махьмад. Цо цу кӀалхарча наӀарга дӀачудилар дакъилга. Ӏочу. Урбахе ма кхаьчча поезд, из паровоз сацар, тӀера Ӏоваьнна, Ӏотоссо наӀарга сар дӀайолаш, Ӏотоссо, катла юкъе йолаш йиӀиг. Хьакхве, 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 кӀоаг хьадаьккха, дӀачуйилла. Ва дӀадаьккха, са мийша вац. Цу мо дийша зӀамига хиннар. ДӀачуйилла, из хӀанз, ну, дӀабаьха буш. Иштта дӀабехкаш дӀадахар. 18 дени, 18 бусси. Юххьанца вай мехкахой Ӏокхаьчача хана кӀалхара нах акхарех лоралуш хиннаб, хӀана аьлча иштта кийчбаь хиннаб уж. Цхьа ха яьккхай цар узалуш. Хана йоахал гучадаьннад цига баьхача наха харцон низо дийца доацар. Цу замах атта уж баьха бац, низткъала ха хиннай из, бодаш тӀом болаш, эшараш дукха долаш. ХӀамаш йитта а йитташ, тхо лувча а деш, иштта цӀендир тхо. Иштта цига, дий хьона, юха дукха бацараш, кхо цӀа мара дацар гӀалгӀай. ТӀаккха со а вигар цар, кӀалехьа де дахар тхо, канажахьа де. Шийла яре а бахар нах, со а вахар, иштта хала дале а лелар со цхьан суннехьа. ТӀаккха баьденна ха яр тхо цӀадоагӀача, салаӀа Ӏохайша, къамаьл дора боккхийчар. ХӀама дергдац, оалар. Вай дӀа мел дахача, Даьла ва, оалар. Даьла воацаш варгдац вай, оалар. Вай рузкъа кхоачашдоацаш цӀагӀа вар вай, оалар. Иштта дий, таьӀа сагот бар нах. Юха дийнахьа, дий хьона, тхо цига хьалбаьхка багӀача, цхьа ши воккха саг вар, цар къамаьл дора. Цхьа жайнахьа дӀааьлар цар, тхьовра Суданахьа, дий хьона, цхьа дакъа долаш саг хиннав, аьлар, дӀаводар цхьан динера, гаьна вахав из, аьлар, дӀа. Юха цига салаӀа Ӏовижав из, аьлар, цхьа комсий Ӏен кӀал. Е тхьайса-тхьайса, цу чура Ӏобежа цхьа комсий бург, дий хьона, из бага бахаб цунна, аьлар. Из бург биаб цо, аьлар, шийна ца ховш. Цига, дий хьона, хьасомаваьлча, кхы дӀаваха гӀулакх дац аьнна, цига юхавийрза цӀавенав из, аьлар. Са рузкъа хиннад, аьлар, из комсий бург баа безаш. Цига рузкъа кхоачашденна юха цӀавенав из, аьлар. Делахь тхо Ӏамарех кадарий, рузкъа кхоачашдала мегаргдий, аьле, уйла йора аз цу хӀаман. Иштта цига дахаш, дий хьона, тӀаккха юха юхьӀаялар. Отец колхоза болх дӀахо безий. Юха ераш кхалнах цамогаш хилар тиф хинна. Юха иштта, дий хьона, хий дӀа ухар со. Бакъда бераш, нах чӀоагӀа духьал бар. ЖӀалеш тӀахехкар. КӀаьнкаш дукха вӀашагӀкхийтте, отряд хиле, хьа а баьхке хулар. Бакъда цхьа кӀай мокх дар са доккха. Из мокх хьадаьхка со тӀехьаваьлча, хьазигаш мо дӀабовдар уж. Бани чу кхийча чу лелхе, иштта. Иштта яр отношени. Юха, дий хьона, цу аьхки лалахарча юрта дӀа а даха. Иштта ха яьккхар оаха цигачара кӀезига ахча хиннадар тхога даьга. ЦӀенош ийца, етт ийца, цунах беш дӀа а юаш цигачара, дий хьона, цунах яа хӀама вӀашагӀъеш, иштта ха яьккхар оаха до 49-го года. Вирус яхьа машинаш яр. Студебеккер яхаш. Студебеккер машин хьатӀадаьлла. Тхо ӀотӀаховшадаь, Ӏобаха, Ӏояхбаха, Кола ӀотӀаховшабаь, Зурабнаькъан ӀотӀаховшабаь, Дабакино ӀотӀаховшабаь, молла хьатӀаховшабаь, етта машин. ДӀавелар. Уж мукъагӀа сельсовет буга Ӏобиге хьалла консервный заводе карьер ма йий кӀалйоалаш. Цу мехка птичный ферма йоагӀаш цига цхьан хана. Дагара хац сона, дукха ха я из. Цу хана зӀамига хиннав, ферма йолча хана. Цу кӀала, цу баь тӀа гулбаь болаш ба уж, цига машин хьатӀабаьхка тӀаховшабаь, вагонаш Ӏобоалабир. Да, воӀ яле, нус яле, цхьан цӀагӀа дӀабигаьраш цхьана болаш, къаьстта арахьа йиша воша вале, йоӀ яле, да вале, йиша воша вале, ший-ший хьал лаьцна даьча вагонаш дӀачубехкаш. Е цхьа дезал цхьа нах хургбе а доацаш, къаьстта волвош ва дӀачубехка тхо. Цига, значит, тӀаккха иштта поезд дӀачудехка даьлар, хӀамаш дӀатӀаелар, цу чу кхо нар йоалаш. Вагон дӀа латташ я из. Из цхьа моастагӀа даг охсун сийсаш волаш санна. Лохе, лакхе, лоха ма йий ший, зӀамига вагон я из, 50 тонн вагон я моастагӀа, кхетаргахьа иштта из. Дохан кхо вагон я из. Кхо ярус яьяр. Ӏоха йиш йолаш дац цу полка тӀа, нара тӀа. Иштта е оагӀора ваха везар, е цу Ӏовужа везар. Цу зӀамига вагона чу 82 саг чувелар. Цул тӀехьагӀа мара хьатӀадаьлар, дӀа хьатӀадаьлар, чоф, чоф, чоф. Паровоз бар из. ТӀабаха жей болаш. Из паровоз дӀаболабар-кх. Вай юха цӀадоагӀаргда яхаш, дӀадоагӀача хана да из. Юха цӀадоагӀаргда, дӀае еза хьакӀаш. Баьста ма яьлий вайна. ХӀама баьста, да, хӀама баьста. Ваш кираш да хьога вай, яхаш, дӀаорий бар истий, цӀагӀа нах. Дор латт латташ. Ахьмад яхаш, вот тха воккха гӀуш. Из тхона ца йолаш хӀама, из болх бете-бете. Дакка дохан Ӏехаш, гамаш, уж ма никъ, уж ма никъ. Уду из наьха дош киркаш хьалдохаш, Ӏохайша бар из деш. Дохан меттала да, гой меттала йоах цо. ЦӀабоагӀа дӀаюге а, боагӀа тамаш яй, оссу жуд буд жа. Иштта унахьа мел болча наьха дош Ӏохайша цо дохан йиъиг хьакӀаш. Цул тӀехьагӀа из лаьца хьачутхоца хьачувелла, тхона дӀадигар. Шийлача мехка моцал хинна ца Ӏеш, хало хиннад вахар. Ха-оттам ший тайпара бирса хиннаб вайцига мо боацаш. БӀайхача мехка баьхача наха хьекхаш буран, цӀенош кӀалдоахаш, дехкаш лоа дайна хиннадац. ХӀаьта моцала гӀоарал дайнача наха лерттӀа тӀадувхар доацаш, чуӀе фусам къе йолча из лама мог хиннад. Е хир дийша а даьнна, кхы деша отта дӀаваха кхаьча таро йоацаш. Талдыкурган переехать дир оаха, цига Ӏайха моттиг яр, цига яр нах бахар. 56-м году. Юха цига чура дехар, со 57-м цӀавера, оаха деша оттаргва аьнна. Новкъа цӀавоагӀаш Ӏоваьккха со. Нах цӀабахийтар, Урбах яхаш станце. Чурнаькъан Шалваьрша гаьнна вар соца. Царга яр цхьа гари кинашкаш, цхьа гари маькх яр царга. Цхьа даьтта кхабилг яр. Тха из хӀама йолаш даьхар тха Урбахе. Шира даьккхар оаха. Е хир всякими путями, дий хьона, цига кхаъ хӀама дар закомпенсировать даь, ме цӀадаьккхар тха. ЦӀадоагӀаш Грозныйра хьалтӀехдаьлча, дика ховш дар тха из мохк, вай мехка кхаьчалга. Юха Ӏо Буро кӀал хьакхаьча, маьждиг бӀаргадайра сона. Из маьждиг бӀаргадайча, из айса аьнна дош, дий хьона, цига кхоачашдир-кх аз, Мухьаммад-Расул аьнна кхоачашдир, церан Ӏалиф хьалвера со. Укх Ӏалиф цу хана хӀирий бахар. Дукха бацар уж, дӀаяхабар уж. Ну, укхазара нах, дий хьона, Госстрах оттабаь мах бий, каьхаташ дар царга цӀенай. Госстрах оттабаь мах ма хулий цӀенай. Из мах царна дӀабала безаш дар хӀирашта, из мах дӀа а бенна, уж дӀаболхар. Иштта е хьаметта яр е юрт, иштта хьакарьера яр. Юха, дий хьона, са возрастом 33-го года ма йий, юха кандидатура аз восстанавливать деш, сайна деша вахар доацача. 33-й год дӀадоадеш санна, дӀаязъяь хиннав со 38-го года, на 5 лет моложе. Из паспорт хьадалара, дий хьона, укхаза цӀа ма ваьннав, дий хьона, 57-м году, укхазара арме гӀо. А родители были ещё в Казахстане. Иштта цу выселенех, дий хьона, ЧӀоагӀа дий хьона хьовзам болаш, масса болча наха хӀама тӀа санна, сона иштта хилар из. ТӀаэцалаш дийнахьа Петропавловск яхаш, йоагӀа гор вӀалла соц. Петропавловск кхаьчад. Укхаза дӀадувла деза. Шел дӀадувцаш дац, бераш дий. Цу 6 сахьата, 4 сахьата хьагулъяь мегар хьагулъяь, цу гулъяь цӀа йисай, иштта арабаьха дӀабигар нах. Цига Петропавловске шача дохка солозаш, говраш дохка солозаш, студбекаш, полуторкаш, газ, фи из, ЗИС-5 яхаш, дачный кабинет машинаш яр, дачный кабинет машинаш духьал яьккхар. Цига Петропавловске Ӏобоахаш, дӀакхийнар уж по району. Цига район яр, вай гӀалгӀай мохк массо, берригаш мохк массо ялх йоаккх цхьа район. Ара яр, наггахьа 40 цӀа, цига дукха дагӀаш мешки, 60 цӀа ма ца дагӀаш. 10 дола цӀа моттиг юташ яр, ара йоаккх яр. Цу хьогӀ йола шелла 45, 47 градусов. 40 градусов зӀамагӀа мешки. Цу ле гӀолла дӀабигаш, дӀачутелар. Полякаш, немцаш, ераш бар, гӀазкхий. Царна дӀачутелар. Цхьа дезал цхьаннахьа лора, цхьа дезал цхьаннахьа лора. Иштта, дӀаболхаш яхьан кхоаш бу дехар. Шоаш керг. Вале, да Мухтарнаькъан ле, да Ӏусманан ле, хьалла Майстан ле яхаш, тхо уду-удаш карлигаш, топай карлигаш да, хӀанз ма пхьегӀаш яцар, топай карлигаш кийча а ехкаш, мес боацаш царна бийсанна. Бакъ хӀама кхоачашкараш, хӀама дахьа йийкъаш. Шийга долчо, сога кӀезига ма дий, кхоана ди мишта вар дахьа йийкъар. Нах барт бахар. Къахьега Ӏемача наха денна эшаеш хиннай халонаш. Эрий арадиса ялат Ӏан замах тӀехьа лохьадеш хиннад моцал ца бола гӀерташ. ХӀаьта къаьстта гӀо хулаш хиннад кулг говзал йола нах юкъе хилар бахьан долаш. Шоаш цхьацца хӀамаш хьае баьннаб уж, уж йохка а йохкаш, цох сискал ийяй. Кхалнаха дика дакъа лаьцад цига. ТӀадувха барзкъа хьа а деш дийхкад. Эзараш цу къизача замах дӀакъаьста бале а, бух ца бохаш, къизал котта ца йоалийташ, баха хьежаб. Шоашкара хоза масал кхыча къамара наха а луш. Хьинар долчо кӀалвисачунна гӀо деш хиннад гаргало чӀоагӀа лелаяй. Тха да Кустанай кхаьча вар области. ТӀаккха плотникал доаллар тха даьх. Цига цхьа гӀазкхи тӀавена хиннавар ший сесагаца. Бидарка чарх кӀегган дийча, иштта тоае аьнна. ХьатӀабаьхкача гӀазкхаша аьннадар: «Обеда даха деза тха», аьнна. «Нам некогда», аьнна. ТӀаккха иштта чубахаб, тха да обеда ваха моттиг мичай. Цига давай, аьнна, хьаяьккха чарх. Чарх хьаяьккха, аьннадар тха дас. Хьатоаергья вай. Эй, хьо водац обеда, аьннадар. Са обед де озаергья аз обед, аьннадар тха дас. Тха даь лакха саг ва чӀоагӀа. Цига Ӏохайна багӀаш хӀама деш, тӀаккха дезал бий хьа, аьннадар тха даьга цу гӀазкхаша. Ба, аьннадар, да вий хьа, ба, аьннадар, хац сона мичахьа ба, аьннадар, иштта дӀа-хьа къаьстад тха. Со цӀагӀа ухаш дӀа-хьа къаьстад тха. ТӀаккха вокхо дӀаяздаьд, маста де цӀи фу я, Кхортой, Картой, овдар Торхоевич ва со, аьннадар тха дас. Дезал фуд, тха нана Фатма я, иштта сесаги, кӀаьнкаш, со, тха воша, берриг дӀаяздаьд. Воша дӀаяздеш ваьгӀав, унах тха да ший болх беш велавий. Спасибо, аьнна, из дӀаваха. Дахаш дар тхо, тха да тхоца вацар. ТӀаккха эхча, махча тхо да, Муравсе цӀа яр, мар цӀа вер вохун. Мочка, тӀем тӀара Иван вар. ТӀем тӀара цӀа вер, цӀа венге. ТӀаккха халачаш доагӀаш да тхо. ТӀаккха оаха тха даьга ши-кхо бутт боаржа, НКВД повестка еннаяр тӀакхача, тӀавола. Ворда тӀахове, гӀазкхий уллув волча хьалвига повестка дӀаэтта, дӀачувахача, мочкъа дӀаяхача, иштта венавар со, аьннадар тха дас. Иштта да, иштта да. А вале аравала, аьннадар, хьавеча да, да, аз нету начальника, аьнна, пока. ТӀаккха вот и аравала, ича вагӀаш, хьаара яьнна секретарь яр. Заходи, аьнна, он пришёл, аьнна, начальник. ДӀачуваха тха да, здравствуй, здравствуй, аьннадар, тӀаккха къамаьл да. Картой Овдар Торхоевич твой отец, аьннадар. Да, аьннадар тха дас. Фатма яхаш сесаг я аьннадар, из ши кӀаьнк вий, уж бий аьнна, ба аьннадар. Они находятся в Павлодарской области, Цюрупинский район, село Красиловка. Иштта да, иштта да. Хочешь, аьннадар, поехать туда? Хочешь, я привезу сюда? Нет, я туда поеду, аьннадар, если есть разрешение. Со вовзий хьона, аьннадар тха даьга. Вовз хьона, аьннадар тха дас. Как не знаешь, аьннадар. Обед помнишь, ты не обедал, аьннадар. Муж с женой приехал, мужик, аьнна, два, мужик и женщина, аьннадар, иштта ма даьдий, аьнна. О, так, может, дукха хиннаб цо, аьннадар тха дас. Со вовз, аьннадар, цига телефон Ӏочутаь, сесаг. Вож телефон йола, чӀоагӀа йоккха телефон. Обед кийчъе, аьннадар тха даьга, сесаг. Иштта, иштта обед ца деш висар воалавеш, со хьалчувоал хьона. Со Ӏоскхечо разрешени яьккха, тха да цӀавера. Дуне хала даьд. Дувца деза. Яа йоалча яа йилий Далла хов. ХӀаьта барт бар нах. Эсаш бар. Баьсти, мороз дӀалаьгӀъелар. Цул тӀехьагӀа Бурано лоатӀе дӀахьакха кхаж гуш даьнна, Малхьажа босер йоша кхаж гуш даьнна моттигаш яр. Канаш хила ма дийца кхайдам, аьлар. Гурахь кӀа ма хьакхаьдий укхаза. Рож, мукх, боц, дӀадуй моттиг яр из. Цигара гӀо де веана. Цу хьона гуш йола ши обувь са наӀар маьчиг яр. Тига кӀулмал Ӏобаьккха са тӀабаьлча цунах, осах, гӀурий иштта мо, иштта цунах къома фи, кӀала аьсага Ӏоддаьккхе, илби цунах маха бора. Из тайча яжа тӀа, хьада, дика мохо де. Иштта из Ӏуйг доахаш, ирбаьс хьасма са. Сен са тега тӀа. Кхай дӀакхача да куг я улла хьаарабоалар, аьттув я аьттув дӀаарабоалар куг. Кид ма тилуш. Иштта канаш лаьдеш, чудоагӀаш, дӀабаха могадош болча дезала, тахан вахавий хьо? Тайкан наьха бахаб? Дукха ма вий, дӀа ши вӀаштӀехьа мала. ВӀаштӀехьа мала, вот Тайкан наьха колой, йолой, бе бац. Цар де шоаш ши дийнахьа ди, лоалахоша декъар. Таро йоацача декъар. Ахи. Цхьацца Ӏайг бале, цхьацца тӀоара дале. Ну, ший долчох дакъа лора масала ба боацаш. Иштта лелаш. Даьккхар 44-е, 45-е. Шу шу даьккхар. Иштта лелаш. Арахьа мел баха дог дилла ха енаяц Даькъасте нах къоастабаьча нахага. ЦӀагӀорг хилар дог тешаш, цу денга хьежаб уж цу яхача юкъах. Шоай бераш кхедеш хиннад Даьймехкацара безам совбоаккхаш, цӀенгахьа уйла йолаш. Хала Ӏоткъам болаш да къамо февраль бетта лайна хало дагалаца. ХӀаьта цох чакхбаьнна вай дай турпалаш ба. Из дицде бокъо яц вай. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, дагадехача дог делха дувца низ боацаш, вай мехка тӀакхаьча из кхера ди. ЗӀамига воккха а меттара гӀотташ, шийлача февраль бетта дӀайийна цӀи. ЗӀамига воккха а меттара гӀотташ, шийлача февраль бетта дӀайийна цӀи. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, берзаца ловгӀаш михаца кхестар, цӀогӀашца ийнадар детташ дола герз. ДӀаяйра сердало вай мехках даьхар, тараз дац дунен чу из Ӏазап укхаз. ДӀаяйра сердало вай мехках даьхар, тараз дац дунен чу из Ӏазап укхаз. шоана, дагадоагӀий шоана. Говрий замана чу моастагӀий яхаш, турпалхой орденаш далечкъаеш. Вай гӀалгӀай къонахий сий доаде гӀерташ, баьхарий синош деш, жожагӀатий дог деш. Вай гӀалгӀай къонахий сий доаде гӀерташ, баьхарий синош деш, жожагӀатий дог